Gdje si, Bego? Šta ima? Evo nisam. Evo, malo. Evo. Ja tebe malo. Ma šta poruštenim svim tam? Hoću, zakon vas, pozdravljam sve društvo, sve iz Austrije, hoću, pozdravljam sve, imao vas gdje iz Austrije, Dođite što prije. imao vas što prije se doći, niste bili za 1. maj, što vas nisam pozdravio, pozdravite me nešto, kaki je para, pošaljite mi, To je najbitnije. pošaljite mi kaki je narode, šta je, gdje ste i narode?